personal conviction khat bang ahi hiam cih leh, khatvei Justin Bieber la hong thuet lian ciang a, ready ngai lian, minthang mahmah hi ve a la pen. Tua ciang ken zong ngai in a, a lyrics tawh hoih tak ka et ciang a pen appropriate vet lo maw, a lamalte pen. Naupang khat i a ngaih ding a zong hoih lo, naupang hi lo uliante a ding a zong pen appropriate lo ahi ve. Kilawm lo. Tua ka phawk lian ciang a, oh, bangzah ta khanin in a music hoih lo mate. Khanin in a bangzah ta in a music tung pan in a khangnote sungah na sem hiam cih pen hong phawksak e. In, i la ngaihte, naupangte, nu le paten zong a khiatna khempeuh zong thei khin kha lo mah ding hi ve. In amau pen hong sa ziahziah ding, gentehna no zong thei ding, APT, right? APT cihte khawng pen a lam tawh a vek a om in a naupangten deih mahmah hi ziau. A hiang a, a lamal taktak i et ciang a pen ka apartment ah hong pai inla na ut hunhun in a cihna hi ve. Tua pen naupang khat in a sak dia kilawm vet lo e. Aina, nu le paten a khiatna thei lo i ca mau, mau sasak lel mate. Ahi zongin a, a naupangte a sak laitakin zong tel taktak kei mah inteh. Tua pen khanin nasepna hi ve. A zakzak uh ciah tua pen a okay. Oh, apartment ah pai ziau ning, ut banga om ding cih pen, it's okay cih lungsim khat a tuin nuam e. Naupangte nuntakna sungah. In, khanin i nasep dan pen bangci dah en i theih loh kikal in a hat mahmah i ciang a. Tua ciah i bil khawng pen kammal hoih lo, bad word cihte khawng la bekbek i ngaih a leh tua i zak mun pen in a i lungsim hong luah ding e. Aina, bang hang hiam cih leh faith comes from hearing. Hearing the word of God, right? So, upna i cih zong pen i zakna pana hong pai e. Tua i ciang a, i bil khawng pen tua i la teel, i la ngaih nangawn a zong Pasian minthan nading a kiteel thei ve. Amen. It's a sacrifice. A hing biakna, biakna ci ciang a tua pen sacrifice hi ta e. Ei i ut zong hi den lo kha thei nge. Tua tengah i ut vet lo, i khah nop vet lo zong le a hiang tua tengah tua tawh let go, release mate. In, hih Lai Siangtho ah bang na ci sitset hiam cih leh, flee from sexual immorality na ci ve. Girls, look at me. Girls, look at me. This is for you, okay? I nu le i pate a ding zong hi mah ahi, but this is for you. I want you to listen to this. Because hih siatna, mawhna, nu le pa mawhna cihte pen taktak cih leh open takin ah i tate i hilh kul e maw? Bang kici den hiam cih leh US lamah en i tate Lai Siangtho i deihna pen hih dan hi, lai nuntak ding pen hih dan hi ci-a en i hilh kei leh social media in ah hong na hilhsak ding hi ci. Tua hi ciah en i tate kiangah Lai Siangtho in ah maw, nuntak ding dan pen hih dan hi hong hilh pen ci-a i kikup tangtang kei leh i tate in ah a phone uh panin ah social media ah kimi kingaih dante, a kingaite, a omkhop dante amau hong mu dingin ah, amau pen social media in ah i theih loh kal in ah na na influence in ah na na hilhsak ding hi. Tua hi ciah en i hilh kei leh amau ngaihsutna pen, aw, tua dan ding ahi ve leh, lei mite zong a kingaih ciang tua dan a om hi ven, tua dan pen okay ahi ve leh cih pen amau sungah hong om ding hi. That's why if we don't teach them what biblical truth is, social media will teach them. Tua hi cianga hih dan thu i kikup pen a masa in ah uncomfortable hi. Mate, uncomfortable cih ciangin ah nop masa lo hi. Hih pen kikup ding thu zong a baih masa lo hi. Ahi zongin ah kikup huai hi. Kigen huai hi. Amen. A diakdiakin ah khangnote nuntakna sungah Satan in ah pen i nu le i pate amau a ze-et dan in ah ei a a ze-etna pen kibang lo ding e. Khangnote nuntakna, ei nuntakna sungah Satan in ah a pi pen in ah bang tawh hong ze-et ding hiam cih leh lawmngaihna, nu le pa mawhna, khamtheih guihtheih cihte tawh hong ze-et ding ahi ve. Hih pen it's at the doorstep. Nang i na mai lian a ong ngak thu khat ahi ve. Especially in 2025, mate, i leitung i nuntak, i leitung banga chene dan i et ciangin a pen, hihte pen kinai mahmah e. Hih mawhnate pen kinai mahmah e. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah flee from sexual immorality na na ci. Pel un. Nu le pa mawhna, mate, siangtho lo, Pasian mai-ah pum khat suah mai-in ah, maw. Nu le pa omkhopna pen Lai Siangtho in ah a deihna ong genna ahih leh, Pasian mai-ah, siate, i innkuanpihte, pawlpi mite mai-ah I do ci-a i kitenna siangtho taka i kigawm ciangin ah zat ding hi in ah, ahi zongin ah leitung in ah bang gen hiam cih leh, na kingaih na boyfriend, na girlfriend tawh pen tua teng khempeuh hih thei hi teh ong ci ve. Yeah. That's what the world does. So why can't I do it, right? Bang hang ken hih thei lo ding tua hi leh. Lai Siangtho in ah maw, sexual immorality pen pel un bek na na ci lo in ah, taisan un ci. Flee cih ciangin ah tai cihna hi. Hallelujah. En pen taisan lo in ah va neh neh i ciang a, i neh ciang a, tua pen you're more likely to be drowned in that. Ahi zongin ah tua a hat lam mate, tua ze-etna pen bangzah ta Satan in ah zang lam pen, hiah Lai Siangtho in ah thei ei ciang a, aman pen taisan un ong ci ei ve. In ah mawhna a dang khempeuh ci hi teng ah, all other sins mate, mawhna dang khempeuh, na sep khempeuh pen na pumpi pualam hi a, ahi zongin ah sin mate, sexual sin i cih nu le pa mawhna na commit ciangin ah nang le nang pumpi tungah a kimawh hi teh ci. Tua hi ciang hih mawhna pen bangzah ta serious hiam cih pen Lai Siangtho in ah ong gen e. Amen. Kilak kik thei nawn lo. Kilak kik thei nawn lo hih dante pen. Next slide. If you honor God with your body and mind, God will use you for a special purpose, ci. Na pumpi tawh, na ngaihsutna mate, na hihna khempeuh tawh Pasian na zahtak leh, Pasian minthan nadingin ah na zat leh ci, Pasian in ah nang pen special purpose. Boys, look at me. Eyes on me. No more distractions. Time to be serious. Pasian adingin ah na pumpi, na nuntakna siangtho takin ah ama adingin ah na piak leh, Pasian in ah nang pen special purpose in ah ong zang ding ci ve. Hih tengah Timote nihna sungah i sim ciangin ah, inn khat sungah ci, inn lian mahmah sungah maw, van, pakan mate, kuang, keu cih dan tampi tak om hi ci, tua inn sungah pen. Pawlkhatte pen kham tawh mate, gold cih ciangin ah, bang e a, shui mate, shui tawh, pawlkhatte silver, ngun, ai dia. Tua khit ciangin, pawlkhatte pen sing tawh a kibawl om, pawlkhatte pen tungman tawh, buan tawh a kibawl om hi ci. Ahi zongin ah, those who cleanse themselves ci, amau le amau a kisiansuahte in ah ci, they will be instruments for special purpose. Pa tua a master pa, mate tua inn neipa in ah geelna a special takin ah geelna lianpi a dingin ah tua amau le amau a kisiansuahte pen zang ding hi ci. Hallelujah. Tuate pen kisiangthosak in ah useful to the master. A master, a topa a dingin ah kizat theih mahmah beelte hong hi ding hi ci.